quando c'è la musica che ti scorre dentro non ci puoi fare niente mi chiamo matta giovanni ho 23 anni e sono siciliano mia madre mi ha avuto che aveva 15 anni io sono cresciuto con lei con mia zia e mia cugina rosario giovanni lo sai che facciamo un giorno di questi un giorno di queste a muta muta non ricogliamo tutte le nostre cose e poi diamo ci andiamo a marchare con il traghetto io mi ne voglio eri giovanni un nonno va a canoscere nudo perché ca ca gente è di merda io io posso fare pure la buttana però voglio essere libera qua la gente sape sape pure quanto via io ne frazza cammelo non ti arricchiamo i picchi d'ammazzo tu giuro cammelo per favore no cammelo no per favore Gio ma tu lo sai che quando ero piccola io pensavo che ci saremmo sposati ce l'avevo il sospetto che tanto buono non eri l'antichia e femminata mamma mia che me ne fregava io lo abbraccio forte perché bellissimo e lui mi dice che gli sono mancato e io gli dico che io per lui pure la femmina avrei fatto e che in ospedale mi hanno detto che forse ho la ghiesse balla con mia balla con tutti i pali se sei a lì come di così bambumiano e ci ho cominciato a farlo con tutta la mia forza ma tu bastante di mio cucino cammelo cammelo tu c'è la venire cammelo io ti spacco il culo cammelo tu mi allassare nella pace cammelo bastante nascete forza perché arrivi alla gommia forza perché arrivi alla gommia allora se non me l'avete a toccare mi sentite non me l'avete a toccare stavo a nozza perché non viene sopra di me va forza che sei un incanto ma questo è bravo sei bellissimo sei bravissimo Giovanni ti piace? ti piace io cercavo di spiegargli ma niente con nessuno avevo fatto solo con lui Giovanni Giovanni muo cosa scende scende che ti ammazzo Giovanni allora lo sai che faccio io io chiudo gli occhi e metto la musica forte e penso a quando eravamo piccoli venga Giovanni mi piace Giovanni Giovanni oh Giovanni mi piace No, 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 don't get our knees!